Parlamentu Nasionál iha kinta lejizlatura ne'e la biban ona atu halo alterasaun ba lei Komisaun Anti-Korrupsaun KAK kona-ba eleisaun ba komisáriu foun KAK nian. Asuntu ne'e hato'o husi Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres Lopes, hafoin hasoru Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál, Bairru Pité, Dili, sesta-feira semana ne'e. Sin, Prezidente, posivel ka lae halo alterasaun ba lei KAK? Altera, altera. Altera halo saida? Parte ne'ebé mak altera? Lei komisáriu foun. Eleisaun ba Prezidente Komisaun Anti-Korrupsaun foun. Ha'u hanoin agora ba, atu inisiativa foun ba labele iha. Alterasaun ba lei KAK nian ne'e inisiativa seidauk tama. Signifika KAK foun ba mandatu ida-ne'e labele atu realiza. Se iha lei, ba lei alteradu, komisáriu KAK bele hili karik ho, depende ba lei. Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto mós relata, durante enkontru xefe Estadu diskute asuntu kona-ba kontinuidade funsionamentu órgaun Estadu nian, tanba Parlamentu Nasionál kintu lejizlatura besik remata ona, ho nune'e órgaun Estadu sira tenke tuur hamutuk hodi diskute asuntu hirak ne'e para kontinua ba oin. Asuntu seluk liga ho tanba eleisaun hotu ona. Mai ko'alia kona-ba kontinuidade funsionamentu Estadu nian, órgaun Estadu nian. Eleisaun hotu tuir kalendáriu, se tribunál valida ona rezultadu das eleições, klaru, prosesu tuirmai, prosesu formasaun nonu governu. Agora Parlamentu mós, agora to'o ona, besik ona ba lejizlatura, kinta lejizlatura ne'e rohan. Ne'e, órgaun Estadu sira tenke tuur hamutuk ko'alia ba kontinuidade funsionamentu órgaun Estadu sira-ne'e. Para ke ita-nia, ne'e labele para, labele para. I oinsá mak atu ajusta prosesu ida-ne'e, ne'e, ita to'o atu funsiona normál fali. Tranzisaun, transferénsia husi governu ida ba governu seluk, husi lejizlatura ida ba lejizlatura seluk. Reportajen Selviana Kai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.